Okukora enguuto omu tauni kanso y'Isingiro okwatandikire omu mwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri kukaba kugyendereire kuhwa omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu. N'obwa hati tigukahwaga ekintu ekireetsire abatuura bayebuuza oku bariyo nibakora enguuto. Kwonka naaba surprised na team yangye kwiza aha nkasanga this shoddy work. Omurimo noguri nk'oku bariyo nibakora koransi kwonka koransi tehikire. Twine okushaasha munonga ahabwa billions ishatu ezi baatuhaire ngu zitukorere koraasi omuri Isingiro Town Council kwonka ezi turikureeba batuhaire amabaare etari koraasi. Ekindi emifuregye ei bakozire ni nk'emiina y'embeba. Amaizi enjura yonka eyatutesitingireho buri kimwe kyona amaizi gakataahirira abantu. Na koraasi ei batuteeriireho emotoka ku erikurabaho oshusha ngu n'omucuucu. Nituronda way forward y'ekintu oku kirateerera kigizire kita? Kiremire. Abakozi abu twashanga aha kukora emifuregye y'amaizi baayoreka obuhinza mutima ahabwa bakama baabo obutabaha bikwata omu bwire okumariiriza omurimo ogu. Material tebatuwa. Tutuula butuuzi tulya ku sente zaffe. Ekyokubiri tweriisa benyini ku sente zetukoze zetulyako. They are seated, they, they, they don't work, they are wasting time. Singa bandibadde Why are you not batukwirira. given stones and they construct and finish with the work? Ahabw'okuba n'ebyo ebiti tukabyeteeraho nk'abantu, ahabw'abantu kugwaho baizire kuronda emboga, baizire kuronda wotameloni, enyaanya, mbwenu n'akatare k'emboga naki n'ebyokurya byona. Mbwenu nitusaba gavumenti nitugiteerera omuranga etuyambe. Enkuuto ezi ezibariirwe oburaingwa bwa kilomitazi eza koraasi ezabariirwe biriyoni itaano na miriyoni bina ashatu n'ina, eki omuhwezi wa RDC arikugira ngu abarikuzikora bashemereire kuzikora zikaza aha mutindo. Ku contactinga CAO na district engineer kutunga BOQs ahabw'okuba obwire obu baatandikire nkaba ntakagiire omu ofiisi kutunga BOQs nkareeba kwonka ekirikweyoreka ekiri aha ground omurimo tigukahweire gukiriyo nigukorwa kandi ku haakuba harimu ezindi enshobe zoona ezaakubaire zirimu nka gavumenti turi ready kwija kuzishoboorora. Mpikire owa chairperson LC1 yagira ati ebintu mazima chairman byankiza amagira ki amaani nagambira meeya byamukiza amaani mbwenu abebembezi bagyenzi bangye abakukirayo mazima omuri Isingiro town council oruguudo tururwo. Arikureebuuza aba Prime Contractors Limited abaakwatsire empatano egi, naagira ngu emirimo yaahika aha bucweka kyenda ahari igana, eki barikushaba kontrakita okuzimariiriza mangu. Siteegi ei eririho kontrakita atakaherize, nitureeba ashukireho koraasi ayombeka omufuregye kwonka atakaherize ahabw'okuba nitureeba omu rubaju eitaka eririmu rihingire so aine omwoga gw'okwija kuryanjara kandi akabyara ebinyaatsi nahamwe akabyara emiti. Gira amatsiko, ezi enguuto niziza kukorwa kandi niziza kuhwa. Mugire amatsiko ngu enguuto niziza kukorwa kandi imwe nimuza kushemererwa. Ogu naagira ngu abarikukora amaizi ga Kagyera nabo bateganiise emirimo yaabo kuhwa omu bwire. Amakuru aga gashakwa Michael Tumwakiire.